Maulid benar-benar merupakan sebuah tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana è akhèrat nèka kabudhiyân, bâng-labângnga sowarghâ nèka ca'èpon bâdâ sèttong labâng sè anyama Babul Muhabba ca'èpon. Dâri Babul Muhabba ka'dinto palèng bânnya' ommat Nabi Muhammad maso' sowarghâ. Dari pintunya surga ada satu pintu namanya Babul Muhabba. Sehingga dari Babul Muhabba, labâng cinta, palèng bânnya' ommat Nabi Muhammad maso' sowarghâ lèbât labâng ka'dinto. Bhâjâng, ya, sabiyasa. Pasana, sabiyasa. Ngajhina, ya, sabiyasa. Kèng coma bân taon amolodhân. Molodhânna sè ètarèma, dhuli maso' sowarghâ lèbât dâri Babul Muhabba. Allahumma. Mangkana mon nyama arèng Madhurâ, Ka', jhâ' bân taon amolodhân, èngghi napa èngghi? Berkat palèng rajâ tadâ' ghân rèng Madhurâ nèka. Nya' lettèk sajhirigènan èdhâng, bâdâ ajâm ghân èddhungan, bâdâ bherrâs ghân sakampèlan, bâdâ berkat panèpèkol dâgâla buwâ ghentang. Bâdâ rèng Madhurâ nèka. Mon è tempat laèn kamma bâdâ molodhân padâ bân rèng Madhurâ, Ka'. Sapora dân kaulâ bânnè nangèna orèng lowar Madhurâ, bhunten. Kèng dân kaulâ mungkin ghi' padâ'â bân molodhânna orèng Madhurâ, terro onènga kaulâ. È lowar Madhurâ nèka amolodhân è Jhâbâ nèka padâ. Coma sèttong langghâr 80 orèng sè sombhângan. Ajâ mon ana'na mangkat ngèbâ lanas, molè kodhu ngèbâ samangka. Kan èngghi. Mon è Madhurâ ghâjâ' berkat, ya Allah, mè' ta' barokah arèng Madhurâ. Mangkana Madhurâ ka'dinto sampè' mangkèn, dâri lambâ' sampè' mangkèn, bi' Allah èpalaèn sè anyama rèng Madhurâ nèka, èpabarokah. Arapa mè' pabarokah? Mon urusan ibadah rèng Madhurâ nèka lo' gung-tanggung, hadirin. Molodhân biaya jutaan, rèng Madhurâ pagghun amolodhân. Tahlilan biaya jutaan, amolodhân. Salameddhân biaya jutaan, pagghun asalameddhân. Rèng Madhurâ mon urusan ibadah ta' toman tong-bitongan biaya. Bhender? Mè' ta' barokah. Sampè' mangkèn rèng Madhurâ, bhândhingngaghi bân orèng laèn. Adâ' orèng nèka sè soghi, soghina padâ bân rèng Madhurâ nèka. Romana jâ-rajâ. Tiap sèttong roma, andi' sèttong langghâr. Tèngghu sampèyan makè la è Mekkah, è dimma bâdâ orèng andi' langghâr tong èdhâng, mon bânnè orèng terasa. Sèttong roma, sèttong langghâr, sèttong roma, sèttong langghâr. Ya tao, apa kennengnga abhâjâng, apa kennengnga lajângan, apa kennengnga bhâko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas salata wa ataz zakah wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah. Fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Wa qala aidan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Ja'far Jazuli. Beliau pengasuh Pondok Pesantren Qurratul Uyun beserta seluruh jajaran majelis keluarga, bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Basit Faqih beserta seluruh rombongan, jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Jufri Ja'far, ajunan Kyai Haji Mukhlis Rafi'i, ajunan Kyai Haji Adnan Syamsuri, ajunan Kyai Haji Abdul Muhyi, tor ta' kalèp ajunan Kyai Jauhari selaku pangondhâng, bân sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ghuru sè hadir. Nyo'on sapora, bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Aparatur pemerintah, secara istimewa ajunan Bapak Supianto selaku pemangku Desa Terasa beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat jamaah Masjid Qurratul Uyun sè hadir è kasempatan samangkèn. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân insyaallah ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempatan samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako ta'at, è dâlemma Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi ka'dinto masjid, bân asareng kalabân orèng-orèng sè èmolja'aghi Allah, para ghuru, para kèyaè. Samoghâ'â kamolja'an ka'dinto bânnè coma èparèngaghi è Terasa bisaos sampè' ka akhèrat. Kaulâ bân ajunan samoghâ'â pagghun èpapolong kalabân masjid, pagghun èpapolong kalabân kèyaè. Insyaallah, manabi kaulâ bân ajunan pagghun asareng masjid, pagghun asareng kèyaè, kaulâ bân ajunan insyaallah salamet. Amin. Mangkanya ketika Allah ka'dinto adhâbu, "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi," al-ayah. Angèng pastèna orèng-orèng sè abângon masjid. Ya'muru masajidallah, orang-orang yang membangun masjid-masjidnya Allah. Ca'èpon ahli tafsir, imaratul masajid atau imaratul masjid ka'dinto bâdâ duwâ'. Orang yang disebut membangun masjid itu ada dua kategori. Yang pertama ada al-imaratu hissan, pembangunan masjid yang secara kenyataan. Bâdâ pondasi, bâdâ kabâ', bâdâ semmèn, bâdâ cor, itu pembangunan hissan. Ada al-imarah ma'nan. Èkoca' abângon masjid, tapè bânnè masjid sè èbângon, masjid la bâdâ, tapè ètempati ibadah. Lah, kedua-duanya sama-sama masuk surga. Yang membangun masjid secara hissan, sè nyombhâng semmèn, nyombhâng bâto, nyombhâng pasèr, nyombhâng alako, nyombhâng manglo. Ta' onèng mon sè nyombhâng manglo ghulâ ghi. Kan bâdâ biyasana. Nolongè ta' nolongè, lakona orèng sala kabbhi bâdâ. Tapè bânnè kanto. È bârâ' sè bânnya' nèka. Mon è kanto, adâ' sè ngakowa sakalè. Kan sanèka la, kan. Èngghi napa èngghi? Padâ bi' rèng nèko maèn bal-balan. Kan èco-koco polana mèsina kalari bâri'. Sè co-ngoco ta' tao maèn bal. Polana ta' maso' di luar pas ngoca', "Adhu, korang dâ' iyâ, dho." Ngoddhi la maèn bal dhibi', ghellâ' nyempak la ghentang. Dhâddhi orèng ngatèla' rèng bangun masjid nèka tor kadhâng sanèka. Sala ta' nolongè alako, lakona orèng sala kabbhi, korang kadhâjâ'ân, korang kabârâ'ân. Mon karo sanèka sèra sè ta' onèng, jhâ' makè rèng buwi tokang, yâ. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله. Orang-orang yang membangun masjid. أي العمارة حسا. Membangun masjid secara kenyataan, dâri tadâ'ân masjid pas èbângon dhâddhi masjid, nyombhâng kaulâ bân ajunan dâ' ka masjid, maka sombhângnga ajunan ka'dinto ètolès bi' Allah. Masjid èangghuy ibadah ghânjhârânna aghili dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Bahkan neng Shiratal Mustaqim, budiyân pasèra sè nyombhâng ka masjid ka'dinto bhâkal nompa' masjid. Meskipun mungkin tempatta lo' dhâ-padâ, karena sombhângnga laèn. Bâdâ sè neng è adâ', bâdâ sè neng è tengnga, bâdâ sè è lowar, bâdâ sè è pèngghir, bâdâ sè akattèng. Mon akattèng masang bârâmpa? 1000 ngara. Lha, tapè mangkèn sè bânnya' nyombhâng ka masjid 1000 nèka, Ka'. Èngghi napa èngghi? Mon sè nyombhâng sajuta malarat. Sè bânnya' èbuwân, 2 èbuwân, ro' bong-embong rowa. Jhâ' mon bâdâ malam-malam lè dibun tèmor essa' la èentarè ka dâlem. Ètegghu, 50.000, billahi pamaso' polè. Lè, mon teppa' 2000 ta' osa maso', langsung pas èpasang, pas ngoca', "Du'aaghi, Lè', mandhâr salamet sapèttong toron." 2000 salamet sapèttong toron. Mangkana ghulâ sampè' aghâjâ' tor kadhâng mon è acara pangajiân sering ghulâ ngabâlâ, mon ajunan dhâddhi tokang yar-sèyara amal, mon sakalangkong ka orèng, pasasowai bân orèng sè aberri'. Ma'lè orèng sè aberri' padâ mèkkèr sakalè. Mon orèng masang nèng 2000, sè asakalangkong jhâ' jhâng-lanjhâng. Sakalangkong, cokop. 2000. Mon masang 5000, palanjhângan, sakalangkong mandhâr ètarèma bi' Ghustè Allah, 5000 jâ. Mon masang 10.000, tambâi. Tor sakalangkong mandhâr ètarèma bi' Ghustè Allah bân samoghâ èparèngè bâlessan kalabân bâlessan samporna dhunnya bân akhèrat. 10. Mon 20.000, palanjhângan polè. Mator sakalangkong, samoghâ amalla sampèyan ètarèma bi' Ghustè Allah, sampèyan parèngè bâlessan kalabân bâlessan samporna dhunnya bân akhèrat, parjhâlânan sampèyan salamet tadâ' rintangan, abâli ka compo' kalabân kabâdâ'ân sehat, bân samoghâ sampèyan ghi' èpadâpa'a ka Mekkah bân Madinah. Abâca amin mon ta' masang, Ka'. Arè ghulâ kèng aberri' conto, yâ. Cè' nyaman langsung nyerap, amin, dè, ko'. Nèka kèng conto mon orèng masang 20.000. Mon masang 50.000, sampèyan sè asakalangkong jhâ' karo kèng sakalangkong biyasa. Pabâk bâdâ no'-korono' ro. Mator sakalangkong. Ah, sudah. Harus 50. Dhâddhi orèng ro maghi ontar ka embong, maghi dhi bengkona ngèdingngaghi onèng. Mon salagghu akorono' nem kalè, 300. Mon sampè' masang 100.000, jhâ' ambu sè asakalangkong mon ta' dâgâ arè compet. La bâca kabbhi, palè sè èbâca tadâ' ngala' Qur'an, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Kan eppo' makè la ngatammaghi mon 100.000. Jhâ' tor kadhâng masang nèng 1000, sè asakalangkong sampè' corong ètolong apa ghun ta' ambu. Pèssèna sè èontallaghi lopot dhi cantèng mental maso' ka regghâs. Sampè' ollè tello arè èsarè haram lo' ètemmo. Sè asakalangkong matadâ'aghi sèttong. Pon, itu al-imarah, masjid yang hissan. Ada al-imarah masjid ma'nan. Lah, di akhir zaman ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, imarah pembangunan masjid yang secara bentuk fisik, ghânèka èman ka'dimman mangkèn, hadirin. Lah, cuman ingat, ghellâ' dhâbuna Kiai Ahmad Ja'far Jazuli, èdhâbuwaghi bahwa, "Saya'ti zamanun 'ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan." Sè lèma' ka'dinto tandhâna kiamat. Ètambâi polè sèttong aghi' neng kètab Riyadhus Shalihin, Ali Imam Nawawi menyatakan, "La taqumus sa'ah hatta yatabahan nas fil masajid." Di akhir zaman itu, kalau sudah mau kiamat, kiamat tidak akan berlangsung dan tidak akan terjadi hatta yatabahan nas fil masajid, sampè' manossa jung-ngejjhungan abângon masjid. Lah, ca'èpon ulama, bânnè abângon masjid ghântheng nèka kalèro. Sè èmaksod yatabahan nas fil masajid, Masjiddhâ ghântheng, masjiddhâ rajâ, kèng sè abhâjâng tadâ'. Ngghi. Tapè nèka bânnè Mekkasân, nèka Bhângkalan, Ka', ngghi. Bhângkalan, masjiddhâ rajâ, masjiddhâ bârna, sobbhu kaduwâ. Dhuhur kaempa'. Asar kapètto'. Maghrib lumayan 15. Isya 13. Sobbhu kasorang polè. La mangkana kaulâ bân ajunan hadir saat mangkèn dikoordinatori oleh remaja masjid, abâdâ'aghi acara Dzikra Maulidir Rasul, ka'dinto termasuk dalam rangka al-imarah, pembangunan masjid, tapè secara ma'nan di'-ngodi'in ibadana è masjid, sebagai bentuk kaulâ bân ajunan, masjiddhâ lo' èpasèdhâ, masjiddhâ èodi'i kalabân. Duh, karna Kiai Haji Ja'far Jazuli nèka paham, akhèrra acara lo' èsabâ' è adâ'na masjid, tapè èsabâ' è ka'dinto. Apa-napa? Karna mon èsabâ' è masjid, biyasana bânnya' orèng ka'dinto entar ka masjid niyatta ibadah, tapè ollèna dhusa. Sering, lebbi-lebbi acara Rejjebbhân dân ghulâ mangghi acara èsabâ' è adâ'na masjid, molotan acara èsabâ' è adâ'na masjid, para kiyaè, para ghuru èsabâ' è ampèrra masjid. Akhèrra sè mangghi'i kiyaè aroko'an è. Lha, roko' itu khilaf. Tapè mayoritas ulama adhâbuwâghi haram mon è masjid nèka. Salah satunya yang tegas itu menyatakan Asy-Syaikh Ismail Osman Azzan Al-Yamani menyatakan dalam kitab Qurratul Ain, èdhâbuwâghi bahwa roko'an è masjid hokomma haram. Akhèrra sareng Kè Ja'far nèka ngartè hokom, tèmbhâng roko'an masjid sabâ' dinna' saos. Alhamdulillah, akhèrra kan pas saè, ta' ènggi? Makana langkong saè nèka perlu diperhatikan. Karena mangkèn banyak terjadi. Kènè', kèng bahayana rajâ. Aroko'an è masjid. Akhèrra nè'-binè' sè ta' buwâ' toju' ka masjid. Lah, perempuan ke masjid itu kalau dalam keadaan haid itu oleh ulama dibagi atau ditafsil atau dirinci. Perempuan yang haid kalau berhubungan dengan masjid ada tiga hukum. Yang pertama, al-murur, al-muksu, wat taraddud. Mon bâdâ orèng binè' haid, sudah pakai pengaman, ngangghuy pempes bâllung bighi' nèka pon. Kan ta' aman nèka. Lah, tapè ketika berkaitan dengan masjid, èbahas. Kalau al-muksu, mon neng-enneng toju' è masjid, makè la ngangghuy pempes 80, hokomma pagghun ha. Perlu diingat. Karena terkadang mangkèn sanèka pangajiân sabâ' masjid, nè'-binè' ka masjid. Kan ta' nèng bhâjâng, Lè'. Enjâ', aman kok ngangghuy pembalut, Lè'. Lè, pagghun haram. Mon neng-enneng haram. Ngghi? Yang kedua, taraddud. Nèka haram kèya. Napa taraddud nèka? Maso' dâri labâng dâjâ, abâli ka labâng dâjâ polè. Nèka ca'èpon ulama fikih haram hokomma. Yang nomor tiga, ulama ada yang memperbolehkan al-murur, kèng lèbât, bâdâ keperluan. Nyabrang ka laong masjid, adâ' lan-jhâlân polè. Sè binè' ta' asolat. Terros, tempona ngangghuy pempes. Ollè lèbât. Lèbât tapè ghi, bânnè neng-enneng, bânnè abâli, bânnè ter-moter, bânnè. Maso' dâri jhâlân dâjâ, kalowar ka labâng lao'. Nèka bâdâ sè ngollèyaghi. Mangkana, mon la èbâjâu sanèka, hadirin, mon la èbâjâu nga' nèka, insyaallah langkong saè, langkong aman. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dhâddhi, sè ma' ka masjid ka'dinto bisa saja ollè barokah, bisa saja ollè bâlâ. Mandhâr kaulâ bân ajunan mangkèn ibadah maulid sè èbâdâ'aghi dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan ollèya barokana masjid, karna tamaso' imarah masjid, mandhâr ollèya syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, karna kalabân maulid ka'dinto kaulâ bân ajunan nampa'aghi parasaan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Yang jelas, Nabi Muhammad pernah menyatakan saka'dinto, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sakabbhiyânna tang ommat budiyân bhâkal maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' sè è bârâ', ta' sè è tèmor, ta' sè è dâjâ, ta' sè è lao'. Kalau ommat Nabi Muhammad, yadkhulunal jannata, semuanya akan masuk surga. Illa man aba, kecuali orèng sè ta' endâ' èpamaso' sowarghâ. Lah, sahabat ka'dinto ghetton. Ma' bâdâ orèng nèka ta' endâ' èghibâ ka sowarghâ. Mè' bâdâ manossa nèka ta' kasokan èghibâ maso' sowarghâ. Sahabat mator dâ' Kanjeng Nabi, "Wa may ya'ba ya Rasulullah?" Sèra sè èmaksod orèng sè ta' endâ' èghibâ maso' sowarghâ? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Man atha'ani dakhalal jannah, wa man 'ashani faqad aba." Sapa sè noro' engko' bhâkal maso' sowarghâ. Bân sapa sè ta' endâ' noro' engko' ajâ berarti kèng ta' endâ' èghibâ ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, mensifati ngartè'èn mahamin noro' Ghustè Kanjeng Nabi nèka è akhir zaman mangkèn pas cem-macem, Ka'. Sehingga ada orang, wah, jhâjhâlâng maso' ka colo' dhâggi'. Nganga karè lèbâr jhâjhâlâng entar. Apa toman sakalèan kaulâ pidato, pa' nganga jhâjhâlâng pas maso'. Nyang ghuwâ ngara. Jhâjhâlâng, yâ? Hah? Koroko? Ada orang yang mengartikan yang dinamakan ikut Rasulullah itu seperti apa? Enga' napa sè èdhâbuwâghi ngèrèng Ghustè Kanjeng Nabi? Lah nèka è akhir zaman mangkèn akhir pas bânnya' terjadi tokar. Ada yang mengartikan ikut Rasulullah nèka kodhu zahiran wa batinan. Lowar dâlem kodhu ngèrèngngaghi. Mon Nabi Muhammad ngangghuy jubah, juba'an kèya. Mon Nabi Muhammad siwak pakè kaju arok, arok jhughân. Lah, sementara NU Ahlus Sunnah wal Jamaah, kaulâ bân ajunan, sè ènyamaè noro' Kanjeng Nabi nèka bânnè pas kodhu persis, karna mon cè' persissa zahiran wa batinan, maksodda secara fisik pas noro' jhughân, ghulâ bi' sampèyan ta' kèra bisa, Ka'. Èngghi napa èngghi? Karna mon pas kodhu fisik dhâggi' berarti sampèyan ta' ollè neng-enneng è Terasa, kodhu neng-enneng ka Madinah. Karna Kanjeng Nabi lambâ' lo' ka Terasa, èngghi napa èngghi? Jadi, untuk NU, entar polè. Teppa' ka binè' ngara jhâjhâlâng arèya. Mè' la tao bhâjâ' rèng ghântheng, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, kaulâ bân ajunan sè èmaksod noro' Kanjeng Nabi ka'dinto, makosid tojjhuwân-tojjhuwân sè èkalako Kanjeng Nabi ka'dinto yang diperhatikan. Nabi Muhammad adhâ'âr ngangghuy tiga jari. Kanjeng Nabi nèka adhâ'âr ngangghuy tello ghârighi' nèka. Lah, itu kata ulama NU, yang dimaksud adhâ'âr tello ghârighi' nèka simbol artèna kaulâ bân ajunan ka'dinto mon adhâ'âr jhâ' terlalu bânnya'. Sesuai kalabân dhâbuna Kanjeng Nabi, "Nahnu qaum idza akalna la nasba'." Kami itu adalah sekelompok kaum yang ketika makan tidak sampai kenyang. Dhâddhi, bânnè kapan Kanjeng Nabi tello ghârighi', ya tello ghârighi' lebbi utama karna ècontowaghi langsung. Tapè meskipun ta' tello ghârighi', bânnè pas bid'ah ta' noro' Kanjeng Nabi. Mon ajunan adhâ'âr sakonè' ka'dinto, berarti ampon noro' Ghustè Kanjeng Nabi. Makè tello ghârighi' mon satalam è kaduwâ èghemmet. Paham, ghi? Bân polè tello ghârighi' nèka. Sè èdhâ'âr Kanjeng Nabi rata-rata ka'dinto roti, lahem, roti, dhâghing, roti, dhâghing, korma. Lha, ghulâ bi' sampèyan ngangghuy tello ghârighi' sè èdhâ'âr soto, ghun èkollè, Ka'. Èngghi napa èngghi? Nabi Muhammad pakè jubah. Atau Nabi Muhammad pakè burdah. Nabi Muhammad pakè jubah. È lowarra burdah. Nabi Muhammad ka'dinto kehidupannya di Jazirah Arabia. Dhâddhi, mon ngangghuy jubah nèka simpel, bisa nampèk dhâri panas. Karna panas nèka mon èpotè'èn, ka'dinto pas ngangghuy jubah nèka ta' patè cè' panassa ka dhâlem. Mon è Terasa sampèyan ajuba'an, marè ajuba'an pas ngarè', kan bheddhâ jubana. Dhâddhi, kalang ajunan pakè jubah nèka palèng utama, karna ècontowè langsung sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè asarongan bânnè bid'ah, sanèka lho sè èmaksod. Karna tojjhuwân dhâri jubana ajunan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto satrul aurah, notobhi aurat. Dhâddhi ajunan kor notobhi aurat nèka ampon èdhâbuwâghi ittiba' li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ajunan asarongan ka'dinto ampon èkoca' noro' Ghustè Kanjeng Nabi, karna ajunan notobhi aurat, akadhi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam notobhi aurat. Jelas iki? Karna mangkèn bânnya' sala paham nèka. Ghulâ mon è Mekkasân ta' onèng, hadirin. Kèng mon è Bhângkalan, sampè' bâdâ carokka bâdâ, tokarra bâdâ, sè èkapèraghi bânnya', sè èpamaso' naraka kabbhi è Bhângkalan. Èngghi. Nabi Muhammad sibar siwak pakè kayu arok. Sè biyasana orèng di Mekka ollè, pasar bâdâ juwâl ghân 10.000 kayu arok. Lah, ngangghuy kaju arok nèka palèng otamana siwak, karna ècontowaghi bi' Kanjeng Nabi. Lah, panjhennengngan ngangghuy Pepsodent bân Ciptaden bânnè pas bid'ah. Mon èniyattaghi siwak makè Ciptaden, pagghun èkoca' ittiba' li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi padâ nè ghânjhârân sampèyan. Sikat ghâlânon, sikat bâjâ, otabâ bhâsa kasarra sikat ghighi, ngangghuy Ciptaden, ngangghuy Pepsodent, niyat sampèyan asiwakka. Padâ ollè ghânjhârân bân siwak meskipun ta' ngangghuy kaju arok, hadirin. Paham iki? Ngangghuy kaju arok palèng utama karna ècontowaghi, ta' ngangghuy kaju arok, bhunten bânnè pas maso' naraka. Dhâddhi orèng, lah makanya NU itu kan moderat, NU nèka nga' nèka. Dhâddhi NU ka'dinto bânnè pas matengteng. Jadi memperhatikan kedua daripada nilai maksud dan perbuatan ka'dinto napa tojjhuwânna. Semoga kaulâ bân ajunan ta' nyèmpanga dâri NU. Amin. Nèka insyaallah NU kabbhi, ngghi. Makè ghulâ NU, Ka', nèka bânnè jhângghung Wahabi, nèka jhângghung NU nèka. Enjâ' macem bâghellâ' cengngeng sampèyan, Mas. Bhunten. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, karena mangkèn, nèka mon nga' Bhângkalan sarongan mabâ, buh, haram, isbal, kodhu ngattas. Lah, ulama di NU itu berdasarkan hadis-hadis èpapolong, aslina isbal, maka bâbâ sampè' ngèlèt otabâ sampè' è bâbâna mata kaki nèka sè haram, nèka ketika bâdâ unsur sombong, bong-sombongan, ghâ'-angghâ'ân. Manabi bhunten, ya bhunten. Lah, sarong èsabâ' ghân attassa tel-pentella soko. Nèka lebbi saè. Karena ajunan langsung ngèrèng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè èpamabâ kaulâ bân ajunan ta' kèngèng langsung menyatakan haram. Sanèka lho, jelas lagi. Tapi yang jelas, al-khuruj minal khilaf mustahabbun. Keluar dari perkhilafan langkong saè. Artèna, lèpa' ka attas, sarongan lah, ma'lè ta' osa bâdâ perdebatan. Kèng coman kaulâ bân ajunan ta' osa ngaramaghi ka orèng sè sarongnga mabâ. Ngghi? Ta' osa ngoca' bid'ah ka orèng sè asarongan polana ta' ajuba'an. Ta' osa ngoca' bid'ah ka orèng sè ketika asiwak ngangghuy surban. Ca'èpon ulama fikih sè penting parkara kasar. Arok palèng utama. Mon kaju arok tadâ', kaju pao padâ. Yâ kèng jhâ' ta' santa' tako' tal-katel èngghi. Ngabhâjâng èbârancang pao ta' nyaman, ngangghuy surban. Nyèttaghi siwak, padâ ollè ghânjhârân bân padâ èkoca'aghi noro' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pola ta' surbanan, ngangghuy lengngenna kalambhina. Otabâ, mon lengngen kalambhi potè, ngangghuy sarongnga. Sering nèka kaulâ mangghi ro' masjid, sè ngabhâjâng sarongnga èpakattas nèka. Kèng mon tempona manjheng pas sarongnga èpakattas, tako' siwak sè è bâbâ katon kalowar. Tahlilan bid'ah. Maulid bid'ah. Ta' èkalako Kanjeng Nabi maksudda. Bi' ghulâ tanya'aghi ro' Bhângkalan. Èngkèn, acara maulid nga' mangkèn nèka sè bid'ah napana sè bid'ah? Ghellâ' èyessè'è kalabân pembacaan Fatihah, ngghi. Marè Fatihah diisi dengan pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an, ngghi. Marè nèka èyessè'è kalabân tahlil, bhender. Marè ka'dinto ghi' bhuru Kè Ja'far molang pangajiyân, dhâggi' ètotop kalabân du'a. Sè bid'ah èbun ka'emma nèka. Pola Fatihah bid'ah, bhunten. Pola Qur'an bid'ah, bhunten. Pola pangajiyân bid'ah, bhunten. Pola du'a bid'ah, bhunten. Sè bid'ah napana? Yâ jiyâ acara èpapolong dâ' iyâ jiyâ bid'ah. Oh, mon sanèka berarti pemahamanna kacang halal, cambâ halal, lontong halal, cabbhi halal. Mon èkocèk èpadhâddhi sèttong, hokomma haram. Haram rojhâk. Dhâddhi mon terro ta' haram, kacangnga ompa', cabbhina ompa', lontongnga ompa'. Dhâddhi mangkè kan rojhâk 3 minggu ta' marè sampèyan. Kan sanèka mangkèn nèka. Cè' bhunten ghulâ, masalah kèng ta' padâ. Èyatorè. Tapè kaulâ bân ajunan ka'dinto jhâ' sampè' ghâmpang nyala'aghi karna sadhâjâ padâ noro' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meskipun cara ngèrèngnga ka'dinto ta' sèttong cara, tapè kalabân cara sè adâ-bidâ. Jelas, ènggi? Karna mangkèn, bu, man ka'emman mangkèn, nèka. Sajân molodhân, sajân rammè bid'ah nèka. Èkoca' bid'ah, shalawat nariyah, syirik, burdah, syirik, molodhân, bid'ah, ka kobhurân, kafir. Sadhâjâ sè èkalako nèka maso' naraka. Pan molodhân èbhâkalanè ka digembar-gemborkan ketika itu. Tapè alhamdulillah, sajân èbid'ahaghi, sajân èkalèrowaghi, sajân bânnya' orèng amolodhân. Malah mangkèn è kanto ghi' amolodhân. Kan nèka Maulidur Rasul, ta' ghi? Maulidur Rasul. Lah, apa Maulidur Rasul nèka? Amaulid è bulân Rasul. Mèlo koncong. Bu, ta' napa, Ka', ta' napa. Ca'èpon kètab Kanzun Najah, "Bal fi kulli yaumin minal 'am." Amolodhân ka'dinto, arè napa'a saos è dhâlem sataon nèka ollè. Jhâ' karo kèng ghi' bulân Rasul, mandhi mawwal, mandhi lahèr, rejjeb amolodhân. Ta' ponapa, pagghun ollè, bân pagghun ollè barokah, bân pagghun ollè syafa'at dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah ghulâ satèya pacaramah ghulâ ngabâlâ. Orèng tor kadhâng, bah, ngoca', "Mon bulân Rasul jâ bânnè molod, kana' sorlot jâ. Mon bulân molod jâ kodhu bulân molod, mon bulân Rasul jâ lopot jâ." Ghulâ salalu ngabâlâ è man-ka'dimman. Mon amolodhân kodhu teppa' dâ' lahèrra Kanjeng Nabi, mon amolodhân kodhu persis dâ' lahèrra Kanjeng Nabi, orèng Madhurâ sè amolodhân lopot kabbhi. Bâ' ta' ènggi, jhâ' Kanjeng Nabi nèka lahèr bulân Molod, tangghâlla 12, arèna Sennèn, bâktona qubailas subuh, para' manjhângnga sobbhu. Dhâddhi mon kodhu teppa' sampèyan, bulân Molod. Terros, tangghâl 12. Terros, arè Sennèn. Makè tangghâl 12 mon teppa' ka 100, lopot. Ta' la ruwet mon dâ'iyâ. Berarti mon terro teppa' kodhu 7 taon sakalèyan. La tapangghi tangghâl 12 teppa' ka arè Sennèn. Molodhânna kodhu kol 4 sobbhu jhâng-onjhânganna. La ngoddi bâ' jhâng-onjhâng kol 4 sobbhu. Lè' ap-sa'ap sè kaonjhângan. Mon Kholil Yasin sapora mon kol 4 sobbhu jhâ' onjhâng, jhâ' tempona nya'ap kèya è roma ghi' nèngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi orang-orang yang mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto termasuk kelompok sè ngèrèng ajhârânna Ghustè Kanjeng Nabi secara murni. Insya Allah kaulâ bân ajunan termasuk orèng sè èjamin bân èdhâbuwâghi maso' ka dhâbuwân, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Maso' kaulâ ajunan sè bhâkal maso' sowarghâ, karna kaulâ ajunan ampon ngèrèng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bân samoghâ, hadirin, kaulâ bân ajunan ka'dinto, maulid benar-benar merupakan sebuah tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana è akhèrat nèka kabudhiyân, bâng-labângnga sowarghâ nèka ca'èpon bâdâ sèttong labâng sè anyama Babul Muhabbah ca'èpon. Dâri Babul Muhabbah ka'dinto palèng bânnya' ommat Nabi Muhammad maso' sowarghâ. Dari pintunya surga ada satu pintu namanya Babul Muhabbah. Sehingga dari Babul Muhabbah, labâng cinta, palèng bânnya' ommat Nabi Muhammad maso' sowarghâ lèbât labâng ka'dinto. Bhâjâng, ya, sabiyasa. Pasana, sabiyasa. Ngajhina, ya, sabiyasa. Kèng coma bân taon amolodhân. Molodhânna sè ètarèma, dhuli maso' sowarghâ lèbât dâri Babul Muhabbah. Allahumma. Mangkana mon nyama arèng Madhurâ, Ka', jhâ' bân taon amolodhân, ènggi napa ènggi? Berkat palèng rajâ tadâ' ghân rèng Madhurâ nèka. Nya' lettèk sajhirigènan èdhâng, bâdâ ajâm ghân èddungan, bâdâ bherrâs ghân sakampèlan, bâdâ berkat palèng pèkol dâgâ labuwâ ghentang. Bâdâ rèng Madhurâ nèka. Mon è tempat laèn ka'emma bâdâ molodhân padâ bân rèng Madhurâ, Ka'. Sapora dân kaulâ bânnè nangèna orèng lowar Madhurâ, bhunten. Kèng dân kaulâ mungkin ghi' padâ'â bân molodhânna orèng Madhurâ terro onènga kaulâ. È lowar Madhurâ nèka amolodhân è Jhâbâ nèka padâ. Coma sèttong langghâr 80 orèng sè sombhângan. Ajâ mon ana'na mangkat ngèbâ lanas, molè kodhu ngèbâ samangka. Kan ènggi. Mon è Madhurâ ghâjâ' berkat, ya Allah, mè' ta' barokah arèng Madhurâ. Mangkana Madhurâ ka'dinto sampè' mangkèn, dâri lambâ' sampè' mangkèn, bi' Allah èpalaèn sè anyama rèng Madhurâ nèka èpabarokah. Arapa mè' pabarokah? Mon urusan ibadah rèng Madhurâ nèka lo' gung-tanggung, hadirin. Molodhân biaya juta'an. Rèng Madhurâ pagghun amolodhân. Tahlilan biaya juta'an, amolodhân. Salameddhân biaya juta'an, pagghun asalameddhân. Rèng Madhurâ mon urusan ibadah ta' toman tong-bitongan biaya. Bhender? Mè' ta' barokah. Sampè' mangkèn rèng Madhurâ, bhândhingngaghi bân orèng laèn. Adâ' orèng nèka sè soghi, soghina padâ bân rèng Madhurâ nèka. Romana jâ-rajâ. Tiap sèttong roma andi' sèttong langghâr. Tèngghu sampèyan makè la è Mekka, è dimma bâdâ orèng andi' langghâr tong-ngèdhâng, mon bânnè orèng terasa. Sèttong roma, sèttong langghâr, sèttong roma, sèttong langghâr. Yâ tao, apa kennengnga abhâjâng, apa kennengnga lajângan, apa kennengnga bhâko. Sè pentèng sèttong roma, sèttong langghâr. Napa maksoddhâ? Syiarra mon rèng Madhurâ ka'dinto pastè ibâdâ, adâ' rèng Madhurâ sè ta' ibâdâ. Mangkana molaè ghi' zaman corona ri'-bâri' ghulâ ngabâlâ. È Jhâbâ nèka gara-gara corona masjid paghârra ègembok, ta' ollè èntarè, ta' ollè pabhâjângè. Karo Madhurâ, tong-sèttongnga tempat adâ' masjid paghârra ègembok. È Terasa bâdâ masjid paghârra ègembok? Adâ', jhâ' rata-rata masjid ta' adâ' paghârra. Apana sè ègembok? Polisi atau kuwatan hukumna. Jhâ' masjid ta' apolowan èbu. Èngghi napa èngghi? Adâ' mon è Jhâbâ, Ka', napa-napa ollè corona, sapora. Dan ghulâ nèka akuliyah ka Jhâbâ nèka 2 taon. Ta' nemmo patèdungan gara-gara masjid nèka ègembok kabbhi. Mon è Madhurâ ngènep è bundhimma bhâi, Ka'. Èngghi napa èngghi? Kèng ghulâ mangkèn ka masjid nèka bânnè kèng anu, kèng sakalèyan dan ghulâ è dhaèra Banyuates nèka dhimèn, hadirin. Pangajiân pagi ba'da dhuhur sèttong semma' dhâri kennengngan. Kennengngan pagi bân sore nèka semma'. Dhâddhi nunggu bâkto dan ghulâ lo' palèman istirahat è masjid. Ghu ta' pas tèngèddhâ, Ka', èngghi. Adzan dhuhur, wah, èentarè bi' orèng, wah, èjâgâi bân sokona, "Cong, cong, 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 jâgâ, cong," èko. Sèttongnga nyambit, "Tao na'-kana' rè entar ka masjid bânnè entar abhâjâng, entar tèdung." Sèttongnga pas ngoca' polè, "Tao palèng pas kothak amal sè èkèco' dhâggi' èko." Ya Allah, ca'na ghulâ jhelling ghâllu rapa masa' malèng amal ghântengnga engko' rèya. Lo' parcajâ sampèyan. Mon ghulâ èkabâlâ ghântheng, ghu bâdâ rèng parcajâ. Ta' kèra sampèyan parcajâ, ghulâ bâ ta' parcajâ. Soro molaè kadâ' ka' jhughâ. Nyarè ghi' sepèda terraghi aghi nèka. Ghulâ ghu mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâghi entar. Talè'è ka bungkana accem bhâi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan sampè' mangkèn Madhurâ laèn, hadirin. Kompak adâ', kompakka bâdâ bân rèng Madhurâ nèka. Bâdâ'â orèng laèn sè kompak padâ bi' orèng Madhurâ? Ta' adâ'. Ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman. Madhurâ ka'dinto napa-napa polè kèng kacobâ'ân. Urusan senneng. Parlo orèng, parlo tatangghâ. Pagghun gotong royong Madhurâ. Abângon roma, majâgâ'â ghentèng èpaka attas, korang orèng. Ta' osa bhâjâr, Ka', mon rèng Madhurâ. Kor la atotoran istilah jâgâ-jâgân, èkambuli'i bi' tatangghâ. Bhender. Napa-napa polè kèng kacobâ'ân, kapatèyan. Abu, ta' osa ngajhâk èntarè dhibi', kèng mon è lowar Madhurâ sapora. Matè è Sorbhâjâ, terro èkoburraghina è Sorbhâjâ. Bârâmpa jhâ' kobhurânna ghin mellè? Sanapa arghâna kobhurân? 3 juta, Ka'. È Sorbhâjâ nèka kobhurân satengnga mèter kalè 2 mèter, nèka arghâna 3 juta. Kobhurânna ghin mellè, kèng mon è Terasa kor la ghellem matè sampèyan. Bâh. Bâdâ sè nangghing majâr ka kobhurân nèka? Adâ'. È Jhâbâ nè sala kobhurânna nangghing majâr, tokang kalèna nang ghun ghâji. Sè kalè kobhurân nangghing ghâji Jhâbâ nè. Mon ta' èghâji, ta' èkalè, Ka'. Kèng mon è Terasa, ta' osa bhâjâr, ta' osa ghâji. La berri'i kopi, berri'i roko', nangghing lang-lang, tè. Mon ta' èlang-lang, èbâdâddhi somor, ta' ambu sampè' cè' dâlemma, dè. Tèghâ ta' nèng pakalowar. Mon ta' sampè' ghi' lagghu ta' ambu sakarkar nèka, "Op, op, cokop," èko. Baru ongghâ. Nèka sakèng kompak ka rèng Madhurâ. Mè' saka'dinto Madhurâ nèka barokah. Apa-napa mè' barokah? Karna rèng Madhurâ ka'dinto asambhung bân taon dâ' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân dzikra maulid. Mandhâr bânnè coma è dhunnya bi' saos, sampè' ka akhèrat mandhâr pagghuna asambhung. Amin. Orèng nèka mon asambhung bân Kanjeng Nabi kalabân shalawat, hadirin, maka orèng ka'dinto bi' Allah bhâkal èpasaè. Dhunnya èpasaè, akhèrat bhâkal saè. Makana dâri tabâtta nèka bâdâ kètab An-Nubdah nyamana. An-Nubdah nèka dâlem toman nèko dân ghulâ bâdâ bacaan, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi, wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Ruwet, sompek, bânnya' masalah. Kèng mon asambhung dâ' Kanjeng Nabi kalabân shalawat, kaulâ bân ajunan bi' Allah bhâkal èparèngè jhâlân kalowar kalabân saè. Odi'na bhâkal èpaghâmpang, rejhekkèna bhâkal èpalancar, bhâkal tekka hajhât dhâri sadhâjâ urusan. Bânnè pas ta' andi' masalah, pan maca shalawat, adâ' rèng ta' andi' masalah, Ka'. Mon terro ta' andi'â masalah, nangghing sèyarraghi jiyâ. Innalillah, adâ' masalana la. Kèng mon ghi' odi' dimma bâdâ orèng ta' andi' masalah. Kèng mon ahli maos shalawat, asambhung bân Ghustè Kanjeng Nabi, masalah ka'dinto bi' Allah èparèngè jhâlân kalowar kalabân ghâmpang, bi' Allah bhâkal èpabhâjhrâ, bi' Allah èpasalamet, mandhâr kaulâ bân ajunan maso' ka kalompo' ka'dinto kalabân maulid, kalabân shalawat kaulâ bân ajunan è dhunnya tekka hajhât, è akhèrat èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma amin, Allahumma.